Скъоладзауты менюйы цавӕр хӕринӕгтӕ ис, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ ацы аз рацыдысты фыццаг хатт. Уыдысты заводы поселок ӕмӕ Ногиры скъолаты. Лӕмбынӕг ӕркастысты ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕм дӕр. Хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ хӕрзхъӕддзинадӕй разыйӕ баззадысты, фӕлӕ сӕм фиппаинӕгтӕ дӕр разынд. Цавӕртӕ, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Сабиты аходӕны ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа пайдайаг хойрӕгтӕ, дзидза, халсартӕ ӕмӕ дыргътӕй ӕххӕст. 34-ӕм скъолайы хъарм хӕринаг ӕмбӕлы райдиан кълӕсты 358 ахуыргӕнинагмӕ. Уыдонӕй 38 ӕххуысцух бинонтӕй. Иумӕйаг номхыгъд арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты ӕмӕ ныййарджыты фӕндон хынцгӕйӕ. Тебе нравятся завтраки в школе? Да. Больше всего мне нравится в школе котлеты и пюре. Нам еще дают яблоки. Адӕмон фронты уӕнгтӕ цы уавӕртӕ федтой, уыдонӕй разыйӕ баззадысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ скъоладзаутӕ хӕрынц хӕрзхъӕд ӕмӕ пайдайаг хойрӕгтӕ, нырыккон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕлтӕрдджын хӕринаггӕнджытӕ. Хӕрӕндон у сыгъдӕг, гӕххӕттыты аиппытӕ нӕй. Заводскойы скъолаты нӕм фарстатӕ нӕ фӕзынди, куыд кусынц, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ницы у нӕ бон зӕгъын. Хӕринаг дӕр уыди хъарм, адджын, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕцыди, уӕдӕ Кусджытӕ дӕр ницы хъаст ракодтой. Адӕмон фронт сбӕрӕг кодта Ногиры скъолайы хъарм хӕринаг дӕттыны уавӕр куыд у, уый дӕр. Лӕвар аходӕн дзы хӕрынц 275 ахуыргӕнинаджы. Хӕринӕгты номхыгъд ам дӕр арӕзт у сывӕллӕттӕ фылдӕр цы уарзынц, уымӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм дзы айстой кӕсагӕй котлеттӕ. Сабитӕ-иу сӕм ӕвналгӕ дӕр нӕ бакодтой. Ныр ӕндӕр хӕринагӕй ивд ӕрцыдысты. Ежедневно мы по требованиям Санпин выполняем все требования, которые нам предъявляют. Ни одной жалобы нет. Приходит общественный контроль, приходит родительский комитет. Они в любое время имеют. У нас есть план посещения родителями столовой. Они видят, как их дети кушают, чем их кормят, теплая или холодная еда. Скъолаты хӕрӕндӕттӕ баххӕст кодтой ӕппӕт хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕй. Кӕд раздӕр ныййарджытӕ хӕринӕгтӕ хъарм кӕй нӕ уыдысты, уымӕй арӕх хъаст кодтой, уӕд ныр фарста иуварсгонд ӕрцыд. Фӕлӕ адӕмон фронты уӕнгтӕм фиппаинӕгтӕ дӕр разынд. Мигӕнӕнтӕй иутӕ къуылымпытимӕ кусынц, ӕмӕ кӕд кусджытӕ сӕхи тыхтӕй сарӕхсынц, уӕддӕр фарста хъӕуы аиуварс кӕнын. Ногиры скъола цӕуы мӕнӕ реконструкцийы фӕстӕ кусын райдыдта, ӕмӕ дзы оборудование иу гыццыл ма цыдӕр фарстатӕ ис, фӕлӕ нын скъолайы администраци куыд загъта, подрядчик фондз азы гарантимӕ гӕсгӕ ӕм цыдӕриддӕр аразинӕгтӕ уа, уыдон араздзӕн йӕхи хардзӕй. Ӕмӕ мах дӕр ма Мӕнӕ нын абон цы фехъуыстам, цы фарстатӕ, уыдон мах дӕр фыстӕгтӕ сӕм ныффысдзыстӕм, цӕмӕй сӕ цӕст фӕдарой, ӕмӕ дзы куыд ӕмбӕлы, афтӕ цы нӕ кусы, уыдон арӕзтгонд ӕрцӕуой. Хӕринаг йӕхӕдӕг ам дӕр уыди тынг дзӕбӕх, адджын, сывӕллӕттӕ тынг ӕхсызгонӕй бахордтой, тынг адджынӕн. Хӕринагмӕ нӕм фарстатӕ нӕй. Дарддӕр дӕр афтӕ куы кусой, тынг хорз уыдзӕн. Эксперттӕ скъолаты хӕрды уавӕрмӕ бӕстонӕй кӕсынц. Сӕвзӕргӕ зындзинӕдты кӕддӕриддӕр ӕххуысмӕ сты цӕттӕ. Ацы аз уал ахуырадон уагдӕттыл фыццаг хатт ӕрзылдысты. Басгӕрстытӕ раздӕрау уыдзысты мӕй цалдӕр хатты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаглойты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ.